Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki narua nachemanitie na atetheria ba kweja na utungata maturene, CHPs irunduni, na aria bacokeretie nkatho niuntu bwa ngugi injega ni bakuromba bete na mbere gutungatira Akenya. Nyumene Kindiki nakinyire Nkubu South kiri mubango jwa empowerment, na aria akugwatia ugeni ni atongeria ba Meru. Siasa cia kuringira ndebe Rais Ruto na munini wawe nicio cionekete kumata mucemanione juu. Mutugi Kare no wina ripoti iji. Narua munini wa rais Kithure Kindiki naikinyitie gicigo mbunge kia South Imenti kiri mubango jwayo gukiria ekuru, mbeu imbithi na antu baria bari na mawathe. Aria maukiri ni mubunge wa uku Daktari Shadrack Mwiti, o amwe na atongeria nkabo, kenda bakaguna ikundi biria biurikeni ni 351, na bakiaria atongeria baa bethira bakionania kugwata mbaru thirikari ya Rais Ruto amwe na munini wawe. South Imenti yumite na kamwe, na ikundite na kamwe, yauga thirikari ya William Samoei Ruto na Deputy President wetu Professor Kithure Kindiki twibugwata mbaru, na itukwona ibukuthithia uria bwaugire, mirandi iria waugire tukathithia, nio bukuthithia. Na tukenda tu support Professor Kindiki, tugwate Ruto kunjara, tumugwate mbaru, nikenda 2027 ekuruka, arie nkairia riri nthaka yetu Professor Kindiki. Baatwi tukarega gwitikiria yau ya two term. Inya tukenda Kindiki atia, gwatuika Ruto atio, umenye inya Kindiki atithwa ari mbio. Tusimame hapa. Tusimame hapa. Kwa noma si noma. Hatutakubali kutoka kwa serikali, sisi wa Meru. Na Kithure Kindiki, wewe ni Mmeru. Sikilia Meru. KBB ni kusema 10 bila break. Wenda utia ng'ombe ukameta ki nthata. Antu baria bakwarangia baithulungite na ati nthata. Kwa hiyo bana, iwe ututiira nombi. Kanyire kainagua nuu? Uyu mwana wenu, mwithieni ntugo cionthe. Nawe DP Kindiki akiaria na akathite Rais Ruto kiri ngugi iria akuritira mukari, akiuga batikumukatha utheri indi ni kiria bauketha kuumania nawe. Na hatusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Si tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital, na Nithi Bridge itengenezwe, na barabara za South Imenti zile zimebaki zifanywe. DP Kindiki nonanitie akiorotithiria kiara anthu bawe ba gisiasa, mono baria barekirute rwegani na thirikari, akiuga beja Meru ni bendie manifesto jao na ti marumi. Saa ile wametoka kwa kiti, ndio wanakuja na kiherehere, ndio wanakuja na kimbelembele, ndio anakuja na mdomo kubwa, ati kutueleza andu aitu. Andu aitu ni wakati uko kwa kiti, sio wakati umetoka. Ni kweli, si kweli? Muthiene Kindiki naugite Rais Ruto atambiria siasa bado nambiria, agatigira anthu bawe bonthe ba gisiasa kubatura ome. Rais Ruto hata hajagurumisha gari yake ya siasa, hata hajapiga start, bali gari iko parking hapo, bado hajagurumisha, my friend. Hawa watu ambao wanaregarega hapa, tukiingia hii ground, mimi, rais na hii timu yetu, hii dunia yote itakuwa fire. Kuma Nkubu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.